Video off khaidi, video off khaidi. Obo ani personal kaam tirok. YouTube bagwi video khaima. Ani permission sara ang kono kono ringma bo kwrwi, sama bo kwrwi. Wngkha, wngkhe. Hai phano dar kisa tisi na khada amo. Hello guys, today is very beautiful day. The sun is where is going on, where is gone, I don't know, but very, very romantic. And we are going Kamali aswk kok. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo eko bonduni Badi Photik Sora, bini kaka pho, hwnkhe ani khe dara. Hwnkhe bini nogo chwng thangwi nai khe kisa explore khailainai. Saimi ang bo ano saichung tamjani mane ko adok khai hwnwi sa dara. Ah jaga chwng tabuk thanglainai. O para bumung Bati Patik Sora phu, Bati Patik Sora. Hwnkhe lama rok, o, Potik da Potik. Lama rok aswk chathaya. Chini borok ni area wngna, hai da? Ai, ang bagwi ta. Chini borok ni area ni bagwi. Abo to mukumui se mano, o, chini borok ni area rok ko bai ko. Ei, tetru. O ma, hwnkhe nongno tamo. Norok phunukya chini swkang no, swkang no guri nai tei khe. Hai phano o phone tini bo jaga chen twi phaikha abo dang sai phiya. Sam nokmo. Mother, ani kaka ni nok no. Ni kaka biyang sa? Yang iko. Bati Patik Sora, it phaikha na. Ni kaka biyang, ulda kaka de. Ulda. Kaka biyang thangka tapsu joro to, tus malaya kho. Abono, hwnkhe chwng to saimaya, mane chwng, ang to kun saimaya, bo phadi video khlai gana. Ani ang bono ringkha, hwnkhe bo, sini yang mohai, mohai jaga tonglo bondo, amane ani kaka mohai, mohai rong ga jaga, tisa na khe nang tisi mano hwnwi khe phaikha. Hwnkhe tabuk to kaka no kwrwi kho biyang thang saimaya. Chwng nogo hapjoro bono chwng nugwi mankha. Chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni mangthong belai naithothok khe swnamjak. Aswk kubui hai khe realistic hai khe swnamwi mano hwnkhe nini ani takhuk bo kom ya hai da. Gaboni bagwi comment khlaina ta pokdi Tiprasa long live hwnwi. Dara to bo jaga jen thaka muda malaino malaya saimaya. Yang wadi phaite tei. Hingke bondo tamo biyang thangkala bondo. Thanglai chinta nogo. Bondo. Kya hai? O ma, o ma. Ei bondo mo ang tlang thangkhe rosanai blasa. Anno kunao ekdom berai tong khe ama to. Sana kok rikya. Abo to sana kok rikya norok to sai mano. Nini. Tamo mo kirima sinja hai abo aswk mo. O ma. Kirti, kirti hai sing tongo. Phaikhe se saiman sinai abo join, mane kaisa buphang bai da khaikhe naikhe dui tinta buphang najak da abo to saimaya. Hingke belai naithoka aswk sanani muchungo. Dara ano ani dol se tuphaio. Sabo. Ani samung rok sabo kari rwbai khe sa oro. Ni omo naithokjago ni dara. Borok mankha sabo. Nogo, ko nogo hamani naithokjago hinwi se kisa nao. Tam video da khai tong da. Hai, tam video ma khlai sino robo. YouTube bagwi video khaima. Ani permission sara ang kono kono ringma bo kwrwi, sama bo kwrwi. Wngkha, hwnkhe? Hai phano dar kisa tisi na khada amo. Hai, hai re, tisa na, tisa na bo direct ekta jormo nang bwle je malik. Artist no to. Do, do, ko hwnkhe dara, tisa liya hwnkhe. Video off khaidi, video off khaidi. Bon na. Obo ani personal kaam tirok. Do. Without permission abo ang ringi. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Kangka. Kangka. Bo dara acting la. Waisa sari. Next boss sini. Thik tongo, thik tongo, bai bondo. Chini video bai so sakre. Hingke, sorry guys, abo wngkha kaisa chini video ni. Ayo, kaisa part se hingke o dara no chini mangkaya bubagra ni ko, swnamjak bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni tei hingke bino swnamjak teibo swnamjak tongo, chwng tabuk dara no swnglai, dara nwng tam tam emne swnamkha, bwswk kotor kotor rok swnamkha, abo kisa sai khwnadi. Ang to swnamkha murti gila no, kwbangma jaga no swnamkha. Bo thairogo abo tabuk tong, abo kisa khe. Ani, mane, institute career paimani ulo to ang Khumulwngo no puila samung suru khaikha. Ah jagao phaikhe no 9-10 feet hai murti kwbangma takha aro. Romdi aroni bising tongo puila Radha Mohan Thakur, drum player, globe, Reang women hai. O je oko, o tangkamo chomni hayo Reang abo jermani ko Khumulwngo abo nwng da tak. Acha, belai hambai dara aswk naithotok khe nwng swnamwi Tripura hasteno teibo kuchugo tlangwi tongmani bagwi, chini sinimung teibo phuarwi tongmani bagwi. Hwnkhe dara tei tam tam rok tong nini nok rok le, amrok no chwngno kisa phunuknai da. Phunugwi da mano. Nok rogo tongo, ani agi college o tongphuru swnambaimani manwi tongo. Do, do. Abo phunuk manta norok nanya hwnkhe da. Do hwnkhe chwng abono kisa thangwi nailaiyano. Dara omo khe tamo twi nwng tamo uansugwi. Mo hwnkhe chini huk khai chanai borok no. Agini borok obo kaisa o langa horjakni kaisa expression swnamkha ta. Ato to joto manwi phunuknani dorkar kwrwi. Hwnkhe mo just mo bai saimana je bo langa horwi tongo. Chini borok khe mo khe wani form. Ang kaisa creative kaisa wa bai related khlaina bagwi chini borok no ang wani shape khlai rwkha ta. Mo hwnkhe to kaisa basi tamjak, hwnkhe pakuri gwnang khe chini borok basi tamjak ta. Khoroksa bwrwini no, oro bo wani no shape khlai rwkha ta. Acha. Dara mo buphang bai swnam nakha wa bai? Mo joto buphang, kaisa buphang, kono joint kwrwi. Mo o buphang mo baire ni se, mo ang Santiniketan tongphuru khlaima. Da, da. Nai dara o ukulo kaisa horo ekdom unique. Omo khe tamo bai swnamkha? Mo kaisa experiment no. Mo kaisa sona chini wngkha no. Mo just ang experiment khai ra tar bai khlaiwi. Jete bini bwkhanai bo to jonta rakha te hini bole spring haino. Hwnkhe ang direct. Hwnkhe mo joto tar bai dara? Omo bo de? Oro joto tar. Hwnkhe oro dui prokar metal tongo. Kaisa hwnkhe JK GI tar, tei kaisa hwnkhe aluminium. Mo khe aluminium to je. Acha, acha. Mo khe jagura. Omo no ani puila kath ni samung. Buphang tanwi mo art college o ang second year tongphuru. Nai dara nwng o manwi rok kwbangma swnamwi nwng bo year rogo swnam khana mo? Bwswk rok balok bai khana? 2013 rokni simi. Acha. Oro 2018 rok bisingni samung tongo oro. Tabuk kwtal samung rokni naina muchung khe chwng bo hai khe nai mano. Kwtal samung khlai tongo nuknai. Hwnkhe tabuk kwtal samung aro Rajani bokhorok tak tongo, Maharaj Bir Bikram ni bokhorok. Do hwnkhe abo chwng kisa nailena. Omo ekdom kwtal ta na dara? Swnam drop. Latest samung. Latest. Acha, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe tam tamo use khaijak oro kisa sai khna. Mo oro ha bai simi no bisingo armature swnamkha, sor bai jate o hano kwcharna bagwi. Hwnkhe tak ha bai takmani pore mono mold nanai, mold mane bini taksel nanai tei ko plaster of Paris bai. Acha. Namani pore abo khulugwi khe oro cement phano casting khai mankha, fiber phano khai mankha, chwng jesa phano casting khai mankha ta. Mo aswk ya, mo just ha bai si. Oh. Mo swk bai si khibjaknai. Oh. Mo just mold nana bagwi simi si. Acha, acha. A mold nai casting khai je tongrwmani abono chwng aswk rwnai. Do, do. Dara omo khe tamni twi nwng swnamani kisa sai khna rwgadi. Mo to actually swkang bar no idea haya jang twi khlaina hinwi. Ang chini para no lama twi him tongmani. Hwnkhe o buphang je tanai mo kha ubi buphangni. Acha. Ubi bedek. Belai kheno kwcham buphang, khe tanwi bo siklai tonwi rwkha bini kheto o. Lama ganani kheto o. Hwnkhe ang aphuru o bedek no nugwi ang attract wngkha ta bini proti. O, mo ba kusu interesting buphang bini bedek rok, hwnkhe moi mungsa mungsa samung khai mano. Hwnkhe ang aphuru no a malik malaiwi ang o buphangno twi phaikha nogo. Tubui bono ang ulta pulta khaina khe jatri pot side twi nahar naikha, tam khai khe gothokno chano. Hwnkhe ang uansukha je bini o kokoi mokoi bedek rokno nugwi, hwnkhe je bini shape no nugwi ang uansukha ta hai mo mwtwino khoroksa sonasi risi toboisa khaima sing khlaijak abo haino chanai. Acha. Hwnkhe ang abono swnamkha ta abono nugwi. Watwi bo phainai tongkhana, ai watwi phainai tongkha ba. Dara chwng thangsini khe. Hwnkhe norok tomungno nini ristedar ni eba khe nini kwrwngjak, nini sandai rokni eba khe nini ma babuni tomungno mangthong swnam rwna muchungkha hwnkha khe murti ta swnam rwna muchungkha hwnkhe dara bai kwrwngwi mano. Bini contact number phai tongkhana, puila ni simi rijak omo, darani mung tei bini contact number phai tongkha hwnkhe boi kwrwngdi. Price rok bo hai abo bebak bono sanai. Hwnkhe tongmungno norok o video naithokjak kha, chajak kha hwnkhe please like khlainani, subscribe khlainani tei comment khlaina ta pokdi. Tei isa sayawi phaikha hwnkhe nang dera nai. Phailiya tei dara phailiya. Hwnkhe thangkha.